Sorurum getiririm onun hesabını sen bana soramazsın. Yani Ama ben sana ısmarlamışım. Onu ben... ama masrafı Bizim Karadeniz'de böyle yiyoruz. tuzlamadan mı? Kahvaltıda. Melih Bey. Maşallah. Siz mi öğrettiniz? Maşallah. Maşallah. Ece ablam söz verdi. Yeşillikten başka bir şey yiyecekmiş. Ama telefonu kapatana kadar. Bana yumurta koymak istiyor. Ne güzel. Ama bunu tavuk var ya, kim etti zannettim onu. Kısa kesiliyor. Konuşma olmamasının sebebi de uluslararası. Şey diyor. Mehmet elim var. Kaptın mı diye sordum. Tamam. Sen ne yapıyorsun Nurcan? Ev bitti mi? Bitti çok şükür.
Yukarıda da var bir tane Elif ha. Bu o mu yok? O yeter ya. Tulumun da güzel ha, tırpan tulumu ha. Sahilde kameraları yaptım da ceviz. Tamam cevizler güzel oldu. Ceviz rengi bak. Dış kapı ceviz. Yeter. Tamam. Sen zaten altını bordeksine kapatacaksın. Oranın arkasına da. Gün oldu, su yapsa gidelim.
Bahçeye ver.